Voici l'arrivée du bateau à Giesbach. Je vais monter dedans et puis je vais vous montrer à quoi ça ressemble. La Jungfrau. Joli bateau. Entrez dans le bateau. Je vais vous montrer à quoi ressemble l'intérieur du bateau. Alors je ne vais pas en première classe. Là-haut c'est la première classe. C'est à l'ombre. Voici le lac de Brienz. On va naviguer. Et voilà, c'est parti. C'est pas très beau, mais là, le temps s'est repris. Là-bas. Le Grand Hôtel que j'ai filmé avant, qui avait été sauvé par Franz Weber et non pas Hans Weber, je crois que j'ai dit ça. Donc voilà, petite croisière sur le lac de Brienz. Là-bas au fond vous avez Brienz. Voilà. Bonne journée à tous.